Cela ungiqalele kuvesi number 7. Hebrews chapter number 12. Sifunde from kuvesi number 7. Ngeke bemthi bangcwele from u8 abethe kudala sihambile lapho. Seyikulo sesesikwenzile sithandazile sithethile noThixo. Sazibeka impilo zethu. Sazibeka ingxaki zethu sakuxela esikudingayo. Sabulela kuye ngokusigcina kube siselapho. Naw ke ngoku sifuna nje ukufunda nje ivesi zibe mbini zibe ntathu sihambe sigoduke. Cela undifundele ke mem uvesi number 7 uhle naye sawuphela ku 11 sibe sesifunda uProverbs uverse 1 yedwa sithandaze. Bunyamezeleni ubunzima kuba yingqeqesho. Bunyamezeleni ubuntu ubunzima. Unyamezeleni msoswana ubunzima. Kuba yona yingqeqesho. Sinyamezeli ubunzima noba bubuphi kodwa sinyamezela izwi likaThixo. Ngoba lona liyasiqeqesha. Unyamezeleni ke bantwana bakaThixo ubunzima enifeyisana nawo. Ngoba yona ingqeqesho. Funda mem. Kaloku uThixo uniphethe njengoonyana bakhe. Yes. Nakha nambona phi unyana ongaqeqeshwayo nguyise? Ukuba ngaba niqeqeshwa njengabo bonke oonyana, loo nto iya kuthetha ukuba aningabo oonyana ngenene. Nake nambona phi na unyana ongaqeqeshwayo? Uyabona nje bandikhulisa abantwana nje. Eh kunamaxesha ndihleke kube mandi libali noma ndingutata. Kunamaxesha funeke nditshintshe because abantwana funeke ndibashape. Kube ngabantwana abaqeqeshekileyo. Nake nambona phi na unyana ongaqeqeshwayo? Ngabe sirobhekile bantwana bakaThixo xa sawufika sithi sesilapha sifike sixokiswe siqhathwe sesincame zonke izinto. Now sifundisa izwi hayi ngoba kuliwa nathi but siyaqeqeshwa. Ulungiswa ikamva, uprepare ifuture. Ulungisa uba ngomso sibe ngabantu abangcono. Ayikho injongo yokuba sibe lapha for uba sigxekane, sithukane, sixabane. Kodwa uThixo ufuna ukusilungisa, usilungiselela ikamva. That is why uthe ushumayela lapha ubaba uKhumalo ngoDisemba wathi ungahlali endaweni lapho kuthethwa khona amanga. Ngoba awuhlele emangeni ufundiswa amanga. Ubhujiselwe ikamva. Lithi ke ngoku njengoba siqeqeshwa siyalungi nake nambona phi na unyana ongaqeqeshwayo. Nalibonke igama lenkosi. Nokubona nje nasesikolweni nje bona abantwana abantwana abangaqeqeshwanga nje ubona umuntu ongazi hayi. Ufike ubona wenza nje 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 ngoba akazi hayi ekhaya. That is why izwi lenkosi ke ngoku lisixelela uba siyaqeqeshwa. Sizawufunda manje ngale ngqeqesho siyifumanayo. Sizazifumana iziqhamo. Yona ingqeqesho iba buhlungu ngamanye amaxesha. Ungefika manje. Hallelujah. Funda mama sithandaze. Ukuba ngaba niqeqeshwa njengabo bonke oonyana, loo nto iya kuthetha ukuba ningabo oonyana ngenene. Ya. Koko niyimigqakhwe. Nawube niyimigqakhwe uba ninqanda. Nawube niyimigqakhwe uba ninqanda. Balekile futhi mbonga uThixo. Xa usenabantu abakwazi ukukhuza msoswana. Bonga uThixo xa usenabantu abathi hayi. Malibonge igama lenkosi. Uma niqeqeshwa wena uba niyimigqakhwe. Funda mama khona bo ndiyakhona sithandaza. Kaloku besi